Yang jawab salam yang paling kencang insya Allah cepat naik hajinya. Amin. Yang paling semangat jawab salam lunas hutangnya. Amin. Giliran hutang tambah kencang. Ya, banyak hutang Bu? Masya Allah. Yang jawab salam paling kencang, yang belum nikah cepat nikah. Yang sudah nikah gimana? Boleh nambah? Bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi dzikrihi tatanazzalu rahmat. Ashhadu an la ilaha illallah khaliqul ardi was samawat wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidus sadat. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azzim ala sayyidina Muhammadin Salli wa sallim alaihi. an-nuri dzati was sirri sari fi sairil asma'i was sifat wa ala alihi wa ashabihi dhawil qadat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi jahin nabi wal ali wal ashabi. Amma ba'd. Al mukarramun wal muhtaramun, para ulama, nakhussu bi dzikri Ustaz Haikal, Ustaz Asif Robani, Al-Habib Azra'i, Al-Khirib, para habaib lainnya, Al-Habib Firdaus, para pejabat pemerintah, aparatur negara, Bapak Camat, Bapak Lurah, Bapak RT dan Bapak RW, anggota Banser, Pagar Nusa, kemudian hadirin wal hadirat, para tetamu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga tamu daripada Syekh Abdurrahman bin Abdul Aziz. Semoga yang hadir tempat ini semuanya mendapatkan syafaatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga mendapatkan syafaatnya ulama, mendapatkan syafaatnya Syekh Abdurrahman bin Abdul Aziz rahimahullah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, di malam hari ini, malam Selasa tanggal 25 daripada bulan Oktober, tepat tanggal berapa ini maulidnya, saya lupa ini, 25 Oktober maulidnya berapa Bu? Nah, 19 kemarin berarti tambah 6 ya, berarti 18 Rabiul Awal, malam ke-19 Rabiul Awal 1443 Hijriah. Maklum kalau di kalender handphone itu nggak ada kalender Hijriahnya, adanya kalender Masehi. Padahal Hijriah adalah kalendernya kita umat Islam ya. Umat Islam punya kalender sendiri. Kalau Masehi itu punya orang Nasrani, bukan punya orang Islam. Makanya hadirin wal hadirat, kita harus sebetulnya harus lebih paham dengan kalender kita, kalendernya umat Islam. Karena nanti yang dijadi atau menjadi patokan umur kita juga adalah umur di kalender Hijriah, bukan kalender Masehi. Biasanya kalau setiap 100 tahun sekali itu lebih ya, kalender Hijriahnya itu lebih daripada 10 hari dibandingkan daripada kalender Masehi. Nah, lebih daripada, kalau 100 tahun lebih daripada setahun dari apa perbandingannya daripada kalender Hijriahnya. Hijriah kita misalnya umur 63, berarti di Masehi umurnya 64. Nah, itu
yang jadi patokannya malaikat Israel nanti kalender Hijriyah, bukan kalender Masehi. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam hari ini kita sama-sama hadir di dalam satu acara yang mulia, memperingati kelahiran manusia yang terpuji, yang dipuji oleh yang maha terpuji, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan manusia tersebut adalah afdalul khalqillah, paling afdalnya makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa beliau? Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang pantas untuk dipuji. Bahkan bukan hanya kita makhluk yang memuji baginda Nabi Muhammad, bahkan Allah Subhanahu wa ta'ala banyak memuji tentang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara pujian Allah kepada baginda Nabi Muhammad apa di dalam Al-Qur'an disebutkan? Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Sungguhnya engkau wahai Muhammad berada di atas akhlak yang mulia. Bukan sekedar di atas akhlak biasa, tidak, tapi di atas akhlak yang mulia. Kalau yang tingkat pertama adalah akhlak biasa, tingkat kedua adalah akhlak yang mulia, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ada di tingkat yang ketiga, di atas akhlak yang mulia. Sesuai dengan visi misi baginda Nabi Muhammad diangkat menjadi nabi dan rasul. Baginda sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak." Sungguhnya aku diutus kepada kalian untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak kalau kita terjemahkan bahasa Indonesia adalah moral. Bisa dikatakan hati, bisa dikatakan adab. Itu namanya akhlak. Benar apa yang dikatakan oleh orang-orang tua kita yang mendahului kita, para pejuang-pejuang kita, bahkan mereka mengarang lagu Indonesia Raya ya, dengan apa? Dengan kata-katanya, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Kalau bangun jiwa berarti bangun akhlak, bangun moral sebelum membangun jasad kita. Yang membangun moral, yang membangun akhlak, tugas siapa? Tugasnya para ulama. Dan yang membangun jasad, yang memelihara jasad, melayani jasad kita siapa? Tugasnya para umaro. Jadi alangkah indahnya ya kalau di negeri kita Indonesia tercinta ini, yang lagunya bangunlah jiwanya, bangunlah raga badannya, antara umara dan ulama sinergi untuk bisa membina masyarakat kita ya, karena kalau ulama yang membangun akhlaknya, bangsa Indonesia insya Allah, bapak-bapak, ibu-ibu ya, penjara kosong. Betul apa tidak? Betul, karena orang yang akhlaknya baik, yang mengerti tentang hukumnya Allah, tidak mungkin melakukan hal-hal kriminal, hal-hal kejahatan tidak mungkin, karena kejahatan itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau jiwanya baik, berarti dia juga tidak akan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak akan melakukan kriminal serta pidana, maka insya Allah yang namanya penjara kosong kalau orang sudah mentalnya baik. Maka dari itu perlu sinergi antara ulama dan umara di dalam membangun dan membina masyarakat atau bangsa kita, bangsa Indonesia. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, inilah visi dan misi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuan utama beliau diutus menjadi nabi dan rasul adalah untuk memperbaiki akhlak manusia, sehingga Allah memuji beliau luar biasa.
Kenapa kok baginda Nabi SAW ini bisa berakhlak yang sangat mulia? Beliau baginda Nabi SAW bersabda dalam satu hadis beliau, "Adabani Rabbi wa ahsana ta'dibi." Allah yang mendidik aku dan itulah sebaik-baiknya didikan. Sehingga baginda Nabi mempunyai akhlak yang luar biasa, akhlakul karimah, sehingga beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memperbaiki akhlaknya manusia. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wassallam alaihi. Pujian Allah kepada baginda Nabi Muhammad. Allah memuji akhlak daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga memuji dirinya sendiri. Banyak hadis-hadis menerangkan tentang pujian baginda Nabi Muhammad untuk diri beliau sendiri. Di antaranya hadis baginda Nabi, "Ana sayyidu waladi Adam wala fakhar." Aku adalah pemimpin daripada anak Adam dan aku tidak sombong, kata baginda Nabi. Di dalam hadis lain baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Adam wa man dunahu tahta liwa'i yaumal qiyamah." Nabi Adam dan manusia setelah Adam di bawah benderaku kelak pada hari kiamat. Ini adalah pujian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk beliau sendiri sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para sahabat Nabi juga, yang mana mereka ini adalah didikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka banyak memuji baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai nama mereka dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Di dalam surat Al-A'raf ayat 157, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang sahabat-sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam ayat tersebut Allah mengatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, "Walladzina amanu bihi," dan mereka orang-orang yang beriman kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ayat menceritakan tentang kehidupan para sahabat Nabi. Para sahabat Nabi mereka semuanya beriman dan imannya kuat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan mereka selalu pasang badan untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka korban nyawa untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka korbankan harta mereka untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak sahabat-sahabat karena iman mereka kuat rela mengorbankan dirinya untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat contohnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Tatkala baginda Nabi dikepung ingin dibunuh oleh pemuda-pemuda kaum kafir Quraisy, malam hari itu diperintahkan oleh Allah untuk berhijrah ke Madinah. Baginda Nabi diincar, dikepung rumahnya oleh kafir Quraisy untuk dibunuh. Tinggal mereka masuk, dobrak pintu, langsung dipenggal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi malam itu Allah Subhanahu wa taala memberikan wahyu kepada baginda Nabi Muhammad untuk hijrah keluar daripada kota Mekah. Kemudian beliau memanggil Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali memang selalu hidup bersama baginda Nabi, mulai kecil sampai dewasa bersama baginda Nabi. Belajar bersama baginda Nabi karena beliau adalah sepupu baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga belajar bersama baginda Nabi, makan bersama baginda Nabi, tidur bersama baginda Nabi SAW. Pada malam hari itu dipanggil Sayyidina Ali oleh baginda Nabi SAW. "Ya Ali, wahai Ali," kata baginda Nabi, "gantikan posisiku di tempat tidurku dan pakai selimutku, wahai Ali." Apa jawab Sayyidina Ali karramallahu wajhah? Beliau mengatakan, "Siap ya Rasulullah." Kalau kita bagaimana kira-kira? Saya misalnya diincar, mau dibunuh, saya panggil sampean, "Mas, tolong malam ini gantikan tidur di tempat tidur saya." Tahu saya mau dibunuh dan sampean tahu saya mau dibunuh. Kira-kira mau apa tidak? Boro-boro mau. Ya, boro-boro kita mau. Tapi Sayyidina Ali karramallahu wajhah rela mengorbankan nyawanya untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidur di kasurnya baginda Nabi, memakai selimut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga baginda Nabi keluar untuk hijrah,
orang kafir Quraisy masuk ke rumah baginda Nabi ingin menempaskan pedang, dibuka selimut tersebut, ternyata Sayyidina Ali karramallahu wajhah yang tidur di ranjang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pengorbanan Sayyidina Ali untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam karena iman beliau kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai beliau katakan, ya karena kekuatan iman daripada Sayyidina Ali, beliau katakan dalam satu makalahnya, "Lau kushifal ghita'u mazdadtu yaqina." Kalau seandainya hijab itu disingkap daripada diriku, maka tidak akan bertambah keimananku, karena memang keimanan Sayyidina Ali menandakan ini semuanya. Keimanan Sayyidina Ali karramallahu wajhah sudah mencapai puncaknya, tidak bisa lebih lagi, sudah mentok di ujung keimanan yang paling sempurna. Kemudian sahabat yang lain juga banyak membela Sayyidina Ali, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar Siddiq tatkala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam didustakan oleh orang-orang kafir Quraisy, tatkala beliau berdakwah mengajak orang kafir Quraisy untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, Abu Bakar Siddiq adalah orang pertama yang memeluk dan meyakini baginda Nabi Muhammad SAW dan memeluk agama Islam. Karena keyakinan daripada Abu Bakar Siddiq kepada baginda Nabi SAW. Kemudian tatkala baginda Nabi SAW datang daripada Isra dan Mi'raj, yang mana orang kafir Quraisy mendustakan baginda Nabi, bahkan mereka mengatakan Muhammad sudah gila. Apa jawaban Sayyidina Abu Bakar? Kalau seandainya yang dilakukan oleh Muhammad lebih daripada itu, aku tetap yakin dan percaya kepada Muhammad. Makanya beliau mendapat julukan Abu Bakar As-Siddiq. Nama aslinya bukan Abu Bakar As-Siddiq, nama aslinya adalah Abdullah bin Abi Quhafah. Nama asli Abu Bakar Siddiq. Mendapat julukan Abu Bakar karena beliau pertama kali yang beriman kepada baginda Nabi. Mendapat gelar As-Siddiq karena beliau yang percaya pertama kali tentang Isra Mi'rajnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kadang banyak tahunya Abu Bakar Siddiq saja, padahal nama aslinya bukan Abu Bakar Siddiq. Namanya Abdullah bin Abi Quhafah. Ya, nama asli daripada Abu Bakar Siddiq tersebut. Sayyidina Abu Bakar luar biasa membela baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan tatkala keluar daripada kota Mekah, baginda Nabi bersama Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala keluar daripada pintu Mekah, beliau membalikan badan beliau dan mengatakan kepada kota Mekah, "Ya Makkah, innaki la ahabbul ardi ilayya. Laula ahluki akhrajtumuni ma kharajtu minki." Wahai Mekah, kata baginda Nabi, engkau adalah satu tanah yang paling aku cintai, negeri yang paling aku cintai. Kalau seandainya pendudukmu tidak mengeluarkan aku darimu, maka aku tidak akan pernah keluar daripada engkau, wahai Mekah. Ini menandakan baginda Nabi SAW cinta tanah air. Berarti kalau kita cinta NKRI, mengikuti sunnahnya baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dapat pahala apa tidak cinta NKRI? Dapat pahala. Kalau kita niatnya sunnah, mengikuti baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah pendidikan yang diajarkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita umat. Kemudian setelah itu berangkatlah baginda Nabi keluar daripada kota Mekah sampai ke gua apa? Gua apa, Bu? Waktu hijrah baginda Nabi ke gua mana? Gua Tur. Gua Tur letaknya di mana? Di Jabal Nur, bukan Jabal Arafah. Kalau Jabal Arafah Nagoyahil sana. Ya, masa baginda Nabi jalan-jalan ke Nagoyahil? Ke Jabal Nur. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala tatkala berjalan dengan baginda Nabi, beliau sibuk, kadang berada di depan, kadang berada di belakang, samping kanan, samping kiri, sampai baginda Nabi bertanya, "Ma baluka ya Abu Bakar? Kenapa kau demikian wahai Abu Bakar?" Kata Sayyidina Abu Bakar, "Aku takut ya Rasulullah, kalau seandainya aku di depanmu ada musuh dari belakang.
Kalau aku berada di samping kiri, takut ada musuh dari sebelah kanan. Makanya aku putar ya Rasulullah agar engkau tidak terkena serangan daripada musuh. Sampai berhenti di depan Gua Thur, Sayyidina Abu Bakar Siddiq masuk terlebih dahulu ke dalam gua. Semua lubang yang ada di Gua Thur disumpel sama Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Pakaian beliau, dengan sorban beliau, dengan kofiah beliau, sampai semuanya tertutup, baru mempersilahkan baginda Nabi masuk ke dalam gua. Akhirnya baginda Nabi SAW tertidur di pangkuan daripada Abu Bakar Siddiq. Ternyata Abu Bakar Siddiq ada yang lupa, ada satu lubang yang tidak ditutup oleh Abu Bakar. Akhirnya disumpel dengan kakinya, jempolnya nutupin lubang. Apa yang terjadi? Ular yang ada di lubang tersebut langsung mematok kaki daripada Abu Bakar Siddiq, sampai Abu Bakar Siddiq kesakitan, menahan sakitnya sampai meneteskan keringat dingin jatuh ke pipi baginda Nabi SAW dan membuat baginda Nabi SAW terbangun. Kemudian ditanya oleh baginda Nabi, "Mayuki kayak Abu Bakar, kenapa engkau menangis wahai Abu Bakar?" Dikatakan, "Ya Rasulullah, aku tatkala engkau tidur, aku digigit ular dan aku tidak mau bergerak karena takut mengganggu tidurmu ya Rasulullah." Kemudian dilihat kakinya oleh baginda Nabi dan diludahi Abu Bakar Siddiq dan langsung sembuh seketika. Sayyidina Abu Bakar Siddiq ya, diludahi oleh baginda Nabi, sakitnya langsung sembuh seketika. Ya. Kalau sampean kira-kira pengen gak diludahi sama saya ini? Biar sakitnya cepat sembuh. Insya Allah nggak ada yang mau. Ya, kalau baginda Nabi, Sayyidina Abu Bakar mau diludahi, karena memang di antara mukjizat baginda Nabi SAW adalah bisa menyembuhkan penyakit ya dengan seketika melalui ludah daripada baginda Nabi. Seperti ceritanya dulu waktu Sayyidina Ali karramallahu wajhah tatkala ingin dijadikan sebagai panglima di perang Khaybar. Baginda Nabi SAW bersama ribuan sahabat mengepung kota Khaybar karena orang-orang Yahudi Khaybar pada waktu itu ya terima kasih, ini air telaga Kautsar kayaknya ya. Jadi waktu perang Khaybar, orang-orang Yahudi berkhianat dengan perjanjian yang mereka adakan dengan baginda Nabi SAW. Sampai diserang mereka oleh pasukan Islam yang dipimpin oleh baginda Nabi SAW. Tatkala itu beberapa hari baginda Nabi mengepung daripada benteng Khaybar. Kemudian beliau mengatakan di hari yang terakhir, beliau mengatakan, "Wahai sahabat-sahabatku, besok habis sholat subuh kita kumpul. Kenapa ya Rasulullah? Aku akan tentukan panglima perang yang memimpin peperangan menyerang kota Khaybar." Kemudian para sahabat bersiap-siap semuanya. Jawara-jawara Quraisy, jawara-jawara kaum muslimin sudah siap semuanya menjadi panglima perang, ditunjuk oleh baginda Nabi SAW. Umar bin Khattab siap, Khalid bin Walid siap, Abdurrahman bin Auf siap. Semua sahabat sudah mempersiapkan diri untuk bisa ditunjuk menjadi panglima pada perang Khaybar tersebut. Kemudian setelah sholat subuh, mereka berkumpul bersama baginda Nabi SAW. Dilihat satu persatu sahabat. Umar bin Khattab dilihat oleh baginda Nabi. Kemudian Khalid bin Walid dilihat oleh baginda Nabi. Abu Ubaidah bin Jarrah dilihat oleh baginda Nabi. Kemudian beliau bertanya, "Mana Ali? Mana Sayyidina Ali?" Kata mereka, "Ali di tendanya ya Rasulullah." "Kenapa?" "Sakit mata." "Panggil, suruh ke sini." Dipanggil Sayyidina Ali oleh sahabat menemui baginda Nabi SAW. Kemudian baginda Nabi bertanya, "Ya Ali, kenapa engkau sehingga tidak menghadiri sholat subuh dan berkumpul bersama kami?" "Ya Rasulullah, aku sakit ya Rasulullah." "Sakit apa?" "Sakit mata ya Rasulullah." Lihat kata baginda Nabi. Dilihat mata Sayyidina Ali, diludahi oleh baginda Nabi, langsung sembuh seketika. Ini mukjizat daripada baginda Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Setelah sembuh Sayyidina Ali ditunjuk menjadi panglima daripada perang Khaybar tersebut. Biasa kalau orang dulu ya, kalau mau perang ini ada mubarozah atau duel. Sebelum duel ya, dari pihak muslimin Sayyidina Ali sebagai panglima turun. Kemudian dari pihak orang Yahudi turun namanya Marhab bin Abi Marhab, turun Marhab. Kemudian biasa sebelum bertarung biasanya seperti kita orang Melayu atau orang Betawi balas pantun. Ada syairnya dulu Pak. Kemudian si Marhab orang Yahudi ini bersyair. Dia katakan, alimat Khaybaru anniya marhab, sakis silah batulun mujarrum. Negeri Khaybar ini tahu aku adalah Marhab bin Abi Marhab. Aku biasa menghunus pedang dan aku adalah pahlawan yang tidak pernah terkalahkan, pejuang yang tidak pernah dikalahkan oleh orang manapun. Kemudian dibalas oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah dengan syair beliau, analladzi sammatni ummi Haidarah kalaithil ghabatil karihil mandarah ufihim bisa'id kaila sandarah. Aku, kata Sayyidina Ali, yang diberi nama oleh ibuku Haidarah, macan. Kalaithil ghabatil karihil mandarah, aku ini seperti singa si raja hutan. Semua penduduk hutan takut tak kala melihat aku. Ufihim bisa'il kaila sandar, aku selalu menghukumi itu dengan tepat seperti timbangannya sandar. Dulu zaman jahiliyah ada seorang perempuan namanya Sandar. Kalau kita bawa kantong isinya 1 kilo, dilihat saja sama Sandar bilang, oh ini 1 kilo, ditimbang pas 1 kilo, tidak pernah meleset, hitungannya Sandar. Kata Sayyidina Ali, aku akan menghukumi sesuatu itu sesuai dengan timbangannya Sandar, tepat, tidak akan meleset, kata Sayyidina Ali. Mendengar syair yang diucapkan oleh Sayyidina Ali, Marhab bin Abi Marhab gemetar. Kenapa gemetar? Karena dia pernah dipesankan oleh ibunya, wahai Marhab, kamu ini selamanya tidak akan mati kecuali kamu mati ya apabila berhadapan dengan macan. Mendengar Sayyidina Ali, aku yang dinamakan ibuku macan. Langsung Marhab bin Abi Marhab ingat omongan ibunya dan dia gemetar. Tatkala setelah bersyair baru duel antara Marhab dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Duel, kemudian terdengar suara takbir Allahu Akbar menandakan Sayyidina Ali menang dalam duel tersebut. Marhab dipenggal kepalanya oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Kemudian baru kaum muslimin menyerbu masuk ke benteng Khaybar, dan pintu benteng Khaybar yang terbuat dari baja roboh satu. Kemudian beberapa puluh sahabat mengangkat bersama-sama, tidak ada yang kuat. Kemudian datang Sayyidina Ali dengan karomah beliau angkat dengan tangan kiri beliau radhiyallahu taala anhu. Itulah karomah daripada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yang mana beliau juga sangat membela daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita kembali kepada cerita tadi, Abu Bakar menangis, ya, diludahi oleh baginda Nabi, kakinya sembuh daripada gigitan ular. Kemudian ular tadi dipanggil oleh baginda Nabi, wahai ular, keluar. Kenapa engkau menggigit sahabatku Abu Bakar? Kata ular, ya Rasulullah, kami ini bangsa ular sudah mendengar engkau sudah diutus menjadi Nabi dan Rasul. Kami rindu ya Rasulullah untuk bisa memandang wajahmu. Tapi tatkala kami ingin memandang wajahmu ya Rasulullah, kakinya Abu Bakar menghalangi pandangan kami. Terpaksa kami patok ya Rasulullah. Bagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bisa berbicara dengan ular, dengan makhluk hidup, dengan binatang. Bahkan beliau melebihi daripada Nabi Allah Sulaiman. Nabi Sulaiman hanya diberikan mukjizat oleh Allah Subhanahu wa taala berbicara dengan binatang. Tapi baginda Nabi benda mati pun berbicara dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dulu di Mekah itu tatkala baginda Nabi diangkat menjadi Nabi dan Rasul, beliau selalu pergi ke Ka'bah, melewati satu gang. Gang tersebut banyak batu. Tatkala baginda lewat, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lewat gang tersebut,
mesti beliau mendengar suara Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Rasulullah. Dilihat kanan gak ada orang, kiri gak ada orang, ternyata batu-batu yang di pinggir jalan mengucapkan salam kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Bahkan batang korma yang dulunya menjadi sandaran baginda Nabi SAW di masjid beliau untuk khutbah beliau, tatkala para sahabat membangun atau membuat mimbar yang baru, ini batang korma ditaruh di depan masjid. Tatkala ditaruh di depan masjid, baginda Nabi duduk di mimbar yang baru, terdengar rintihan. Bahkan bukan hanya baginda Nabi yang mendengar tangisan tersebut, semua sahabat yang hadir di masjid mendengar tangisan daripada batang korma tadi. Kemudian baginda Nabi turun daripada mimbarnya, menghampiri daripada batang korma tersebut dan mengatakan, wahai korma, uskuti, diam, jangan engkau menangis terus. Kalau engkau ingin menjadi sandaranku di surga, maka diamlah engkau sekarang, sehingga nanti tunggulah tatkala di surga engkau akan menjadi sandaran. Pelepah korma atau batang korma, benda mati yang sudah dipotong, masih berbicara dengan baginda Nabi Muhammad SAW. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Kemudian ya, melanjutkan baginda Nabi SAW perjalanannya ke Madinah bersama Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala. Iman daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang begitu luar biasa kepada baginda Nabi SAW. Bahkan banyak sahabat-sahabat yang lain yang imannya luar biasa sehingga dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, walladzina amanu bihi, mereka orang-orang yang beriman kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian ayat tadi dilanjutkan, wa'azzaruhu, maknanya atau artinya di dalam tafsir Bahrul Muhit yang dikarang oleh Abi Hayyan, beliau mengatakan azzaruhu maknahu madahuhu au athnau alaih. Mada'a azzaruhu artinya para sahabat tadi selalu memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat luar biasa, banyak memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan paman beliau Abbas bin Abdul Muttalib pernah meminta izin untuk memuji baginda Nabi. Ya Rasulullah, a'dhinli an amtadihuka. Ya Rasulullah, izinkan aku untuk memujimu ya Rasulullah. Kata baginda Nabi, idzan la yufadfiduka Allah faka. Kalau begitu wahai Abbas, Allah tidak akan menghancurkan mulutmu, tidak akan menghancurkan gigimu wahai Abbas. Ternyata benar, di atas umur 80 bahkan 90 tahun Abbas bin Abdul Muttalib wafat dan tidak ada satu giginya pun yang rontok. Kalau kita umur 60, kemana gigi kita? Ya Pak, banyak ompong apa enggak? Ompong. 60 pakai gigi palsu. Kalau nggak pakai gigi palsu, masya Allah tinggal 2 di depan kayak Semar giginya. Itu umur 60. Ini Abbas bin Abdul Muttalib, karena beliau didoakan oleh baginda Nabi dan sebab memuji baginda Nabi SAW, giginya awet sampai beliau wafat di atas umur 90 tahun. Ini memuji baginda Nabi Muhammad SAW. Bahkan seorang sahabat yang bernama Hassan bin Thabit radhiyallahu taala anhu, beliau mengatakan, "Ma ajmalu minka lam tara qattu 'ain wa ahsanu minka lam talidin nisa'u. Khuliqta mubarra'an min kulli 'aibin ka'annaka khuliqta kama tasha'u." Ma ajmalu minka lam tara qattu 'aini. Manusia yang serupawan engkau wahai baginda Nabi, aku tidak pernah melihatnya. Kata Hasan bin Thabit. Memang baginda Nabi SAW adalah manusia yang paling rupawan, yang paling ganteng, luar biasa, tidak ada tandingannya. Manusia yang paling sempurna, ahsanan nasi khalqan wa khuluqan, paling baiknya manusia dari akhlak dan juga rupanya baginda Nabi Muhammad SAW. Maka beliau mengatakan, tidak ada manusia yang seindah engkau wahai baginda Nabi yang pernah aku lihat. Di dalam kitab Maulid tadi kita baca kitab Maulidnya apa? Dibai, Sibtuduran, Dibai.
Di dalam tibai tadi dikatakan, karena sallallahu alaihi wasallam alifiyul anfi. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hidungnya seperti huruf alif, mancung tapi tidak membosankan. Dipandang tidak bosan, kita memandang baginda walaupun beliau mancung. Kadang ada orang mancung bikin bosan, mancungnya nggak enak dilihat, ada. Tapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mancung seperti huruf alif dan tidak membosankan. Kalau kita kira-kira dibandingkan baginda Nabi, ya baginda Nabi huruf alif, kita huruf apa? Hah? Ada yang huruf wow, ya kaget melihat hidung kita langsung wow, ya, huruf wow. Ada yang huruf ta, ya huruf ta, titiknya lubangnya di atas dua. Ada yang huruf ya, lubangnya di bawah. Masya Allah. Ini baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hidungnya seperti huruf alif. Wa kana sallallahu alaihi wasallam dalam diba juga dikatakan wa kana sallallahu alaihi wasallam abyadal laun musyarraban bi humrah. Kulitnya baginda Nabi putih kemerah-merahan. Makanya di dalam penelitian kulit yang paling baik itu kulit yang putih kemerah-merahan seperti kulitnya baginda Nabi. Siti Aisyah sampai dijuluki Humairah oleh baginda Nabi karena kulitnya putih kemerah-merahan, dan itu kulit aslinya orang Arab. Rambutnya ikal agak pirang, itu orang Arab, kulitnya putih kemerah-merahan. Tapi kalau saya haji waktu umroh, banyak orang Arab hitam-hitam, itu Arab gunung, biasa angon kambing. Nah, kalau Arab yang asli Arab Mekah, orang Quraisy, kulitnya putih kemerah-merahan. Ya, saya orang Quraisy tapi hitam ya, beda. Sayyidina Ali kulitnya sama seperti saya, sawo matang, kecoklatan, kayak orang Indonesia. Ya, orang Indonesia alhamdulillah kulitnya sawo matang, ada yang matang, ada yang busuk. Iya kak Bu? Iya, kematangan sampai masya Allah, hitamnya nambah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai dipuji oleh sahabat, tidak ada manusia yang seindah dirimu ya Rasulullah yang pernah aku lihat. Wa ahsanu minka lam talidin nisa'u, dan tidak ada manusia yang paling baik yang dilahirkan oleh wanita manapun juga. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang terbaik yang pernah dilahirkan oleh seorang wanita yang bernama Siti Aminah. Tatkala Siti Aminah melahirkan baginda Nabi, mengandung baginda Nabi, tidak merasakan sakit dan tidak merasakan susah. Tatkala melahirkan baginda Nabi, tidak ada darah setetes pun keluar daripada rahim Siti Aminah radhiyallahu taala anha. Bidannya baginda Nabi, Siti Asia, Siti Maryam, didatangkan Allah Subhanahu wa taala daripada surga. Perawat-perawatnya siapa? Hurul Ain. Para bidadari-bidadari surga turun menyambut kedatangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tatkala dilahirkan baginda Nabi, asyraqatil ardu, ya, bercahaya bumi sampai terlihat kusurur Rum, ya, istana-istana Romawi terlihat oleh para sahabat yang oleh Syafa bidan secara zahir. Tatkala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan, Syafa itu tatkala melihat baginda Nabi dilahirkan langsung keluar cahaya sampai tembok itu tertembus semuanya sampai kelihatan istana-istana di negeri Romawi sana. Terlihat istana-istana juga di Persia. Semua penjuru alam terlihat ya bercahaya berkat kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW. Makanya beliaulah adalah manusia yang paling baik yang pernah dilahirkan oleh wanita, yaitu Siti Aminah radhiyallahu taala anha. Tidak ada seorang pun yang lebih baik daripada beliau sallallahu alaihi wasallam. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, engkau diciptakan wahai Muhammad, wahai Rasulullah, mubarra'an min kulli aibin, terbebas daripada aib. Tidak ada aib baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqan. Baginda Nabi dari ujung rambut sampai ujung kaki semuanya sempurna. Bahkan di akhir hayat beliau sallallahu alaihi wasallam tidak ditemukan, umur 63 tahun beliau wafat, tidak ditemukan uban, hanya 20 lembar. Kalau kita umur 63 kira-kira ya uban yang putih sama yang hitam banyakan yang mana?
banyak yang putih, ubahnya pada banyak. Saya aja umur 40 uban semua ini. Ya, apalagi yang lain. Baginda Nabi SAW tidak ditemukan uban sampai akhir hayat beliau kecuali 20 lembar. Paling sempurna baginda Nabi SAW. Ka'annaka khuliqta kama tasha'u, seperti ya Rasulullah engkau ini diciptakan atas pesananmu sendiri ya Rasulullah. Sahabat Nabi memuji baginda Nabi Muhammad SAW. Wa azzaruhu. Kemudian dilanjutkan ayat tadi, wa nasaru, dan menolong perjuangan baginda Nabi SAW. Para sahabat sangatlah luar biasa menolong perjuangan baginda Nabi. Mereka ada yang pasang badan sampai tatkala baginda Nabi di perang Uhud, beliau terkena daripada panah di seri beliau, berdarah semuanya, sampai beliau diamankan oleh para sahabat di dalam gua di Gunung Uhud. Tatkala diamankan oleh para sahabat, ada salah seorang sahabat meminta izin kepada baginda Nabi, ya Rasulullah, izinkan aku untuk menjadi tameng. Kemudian sahabat itu diberi izin oleh baginda Nabi dan dia berdiri di depan pintu gua, sehingga tatkala sahabat itu wafat ditemukan 360 anak panah yang bersarang di punggung sahabat tersebut. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pasang badan untuk baginda Nabi Muhammad SAW. Bahkan mereka para sahabat Nabi ini tidak rela kalau ada sedikit atau satu duri pun yang menusuk baginda Nabi Muhammad SAW. Beliau tidak rela, mereka tidak rela. Bahkan tatkala di dalam gua, apa yang terjadi? Baginda Nabi berlumuran darah wajah beliau. Sampai ada salah seorang sahabat yang bernama Malik bin Sinan. Dia ingin membersihkan lukanya baginda Nabi, tapi sorban beliau penuh dengan debu, baju beliau penuh dengan debu. Akhirnya apa? Yang bersih hanyalah lidah. Akhirnya baginda Nabi dibersihkan lukanya dengan dijilati oleh Malik bin Sinan. Kata baginda Nabi, ya Malik, muncul, ludahkan wahai Malik. Malah ditelan sama Malik bin Sinan. Ludah daripada baginda Nabi langsung ditelan oleh Malik bin Sinan. Setelah selesai perang, para sahabat berkumpul di hadapan baginda Nabi. Kemudian mereka menunggu apa yang akan dilakukan oleh baginda Nabi kepada Malik bin Sinan, karena Malik bin Sinan melanggar perintah baginda Nabi yang seharusnya diludahkan itu darah, tapi malah ditelan oleh Malik bin Sinan. Terdiam baginda Nabi beberapa menit, sahabat pun tegang menunggu keputusan daripada baginda Nabi SAW. Kemudian baginda Nabi mengangkat kepala bagi beliau SAW dan mengatakan kepada para sahabat, wahai sahabat-sahabatku, inginkah kalian tahu penduduk surga yang ada di muka bumi? Ingin ya Rasulullah. Siapakah dia ya Rasulullah? Ketahuilah, dia adalah Malik bin Sinan. Kemudian ditanya Malik bin Sinan oleh baginda Nabi, ya Rasul, ya Malik, kenapa tatkala engkau aku suruh meludahkan darahku tapi engkau malah menelannya wahai Malik bin Sinan? Dia katakan, ya Rasulullah, tidak ada yang tempat yang teraman kecuali di perutku ya Rasulullah. Kalau seandainya aku ludahkan darahmu ke tanah ya Rasulullah, aku takut darahmu diinjak-injak oleh manusia ya Rasulullah. Para sahabat memuliakan baginda Nabi Muhammad SAW, menolong perjuangan baginda Nabi dan juga memuliakan baginda Nabi SAW. Kemudian wattaba'un nur alladhi unzila ma'ahu, dan para sahabat ini selalu mengikuti daripada Al-Quran yang diturunkan kepada baginda Nabi Muhammad, mengamalkan Al-Quran yang diturunkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian dilanjutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ulaika humul muflihun, dan mereka adalah golongan orang-orang yang bahagia. Berarti kalau kita pengen bahagia, ikuti para sahabat, bisa beriman kepada baginda Nabi, meyakinkan keimanan kita kepada baginda, memantapkan keimanan kita kepada baginda Nabi, menambah kecintaan kita kepada baginda Nabi SAW, dan juga bisa memuji baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian menolong perjuangan baginda Nabi, ya seperti hanya pada malam hari ini. Insya Allah kita juga sama-sama berdoa, ya walaupun tidak dengan fisik kita berjuang, kita juga berdoa minta kepada Allah agar maqam daripada Syekh Abdul Rahman
yang merupakan warathatul anbiya. Beliau adalah pewaris daripada Nabi, penyambung lidahnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau adalah seorang wali min auliyaillah. Kita doakan, kita mohon kepada Allah bersama-sama agar Allah melestarikan ya maqam beliau dan juga melestarikan maqam beliau radhiyallahu taala anhu, agar kita bisa mendapatkan keberkahan daripada beliau dan kelak insya Allah bisa mendapatkan syafaat dari beliau. Karena diantara yang bisa memberikan syafaat seperti sabda baginda Nabi, yashfa'u yawmal qiyamah al-anbiya thumma al-ulama thumma syuhada. Yang bakal bisa memberikan syafaat kelak pada hari kiamat adalah para nabi dan para rasul, kemudian para ulama ya, dan juga para syuhada. Ya, mudah-mudahan kita semuanya termasuk golongan orang-orang yang bahagia baik di dunia dan di akhirat. Semoga kita semuanya digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai umatnya baginda Nabi Muhammad, sebagai orang-orang yang mencintai baginda Nabi Muhammad, agar kita bisa dibangkitkan kelak, dikumpulkan bersama baginda Nabi Muhammad di bawah bendera baginda Nabi Muhammad, di bawah benderanya Syekh Abdul Rahman bin Abdul Aziz, dan juga kita bisa berada di bawah benderanya Syekh Abdul Qadir Jailani dan juga ulama-ulama lainnya, sehingga ikut rombongannya baginda Nabi Muhammad dan masuk surganya Allah Subhanahu wa taala bersama baginda Nabi Muhammad dan bersama mereka semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Mari kita sama-sama berdoa, mohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sama-sama kita berqasidah astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, ya Allah ya Rahman ya Rahim, ya Allah ya Rahman ya Rahim. Pada malam hari ini ya Allah, kami duduk ya Allah, kami menghadiri satu acara yang mulia ya Allah, yaitu peringatan kelahiran kekasihmu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga memuliakan walimu yaitu Syekh Abdul Rahman bin Abdul Aziz ya Allah. Semoga apa yang kami lakukan ini ya Allah bisa mendatangkan keberkahan ya Allah, bisa mendatangkan kemaslahatan bagi kami ya Rahman Rahim, dan dengan mukjizat dengan kemuliaan baginda Nabi Muhammad ya Allah dan karamahnya Syekh Abdul Rahman ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah agar engkau ampunkan dosa kami semuanya ya Allah, dosa yang besar maupun dosa yang kecil ya Allah, dosa yang kami sengaja ataupun yang dosa yang tidak kami sengaja ya Allah, dosa yang dilakukan oleh anggota badan kami ataupun hati kami ya Allah, karena kami ya Allah manusia tempatnya salah dan tempatnya dosa ya Allah. Kadang mata kami masih bermaksiat kepadamu ya Allah, mulut kami bermaksiat kepadamu ya Allah, telinga kami masih mendengar hal-hal yang berbau maksiat ya Allah. Kadang kami langkahkan kepada hal-hal yang tidak engkau ridhoi ya Allah. Kadang tangan kami bergunakan kepada hal-hal yang engkau tidak ridhoi ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kami mohon ampun kepadamu ya Allah, ampunilah kami ya Allah, terimalah taubat kami ya Allah di malam yang mulia ini ya Allah, di malam kami memperingati kelahiran kekasihmu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Arhamar Rahimin. Dan juga ya Allah, ampunilah saudara-saudara kami ya Allah, ampunilah kedua orang tua kami ya Allah, apabila mereka masih hidup ya Allah, berikan mereka kebahagiaan ya Allah, berikan mereka husnul khatimah ya Allah, berikan mereka umur yang panjang ya Allah, agar kami bisa berbakti kepada keduanya ya Allah. Dan apabila mereka sudah wafat ya Allah, jadikan kubur mereka Raudhah min riyadil jinan ya Allah, luaskan kubur mereka, terangi kubur mereka, berikan mereka nikmat kuburmu ya Allah, dan jangan engkau jadikan maksiat yang kami lakukan di dunia sebagai beban bagi mereka ya Arhamar Rahimin ya Arhamar Rahimin. Kami yakin ya Allah, walaupun dosa kami setinggi bukit ya Allah, tapi ampunanmu melebihi dosa daripada dosa kami ya Allah. Walaupun dosa kami melebihi buih di lautan ya Allah, tapi kami yakin ampunanmu dan maghfirahmu melebihi
ampuni daripada dosa-dosa kami ya Arhamar Rahimin. Kemudian ya Allah, berilah kami hidayah-Mu ya Allah di akhir hayat kami ini ya Allah, di sisa daripada umur kami ini ya Allah, agar kami bisa meniti jalan-Mu ya Allah, jalan yang Engkau ridhai ya Allah, jalan yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Arhamar Rahimin. Karena kami ya Allah ingin sekali ya Allah, tatkala kami wafat ya Allah, Engkau wafatkan kami dalam keadaan husnul khatimah ya Allah, bisa mengucap kalimat la ilaha illallah, agar kami bisa masuk surga-Mu ya Allah, seperti sabda baginda Nabi, man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Barang siapa yang akhir hayatnya bisa mengucap kalimat la ilaha illallah, maka dia akan masuk surga. Walaupun itu berat bagi kami ya Allah, kami ingin ya Allah, berilah kami istiqamah untuk bisa berzikir, membasahi lisan kami, untuk melatih lisan kami untuk menghadapi hari di mana ajal menjemput kami ya Allah, dengan zikir-zikir kepadamu ya Allah, khususnya kalimat la ilaha illallah ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kemudian ya Allah, tatkala nanti ya Allah telah kami dibangkitkan ya Allah, tatkala matahari diturunkan satu jengkal di atas kepala kami ya Allah, semua manusia kebingungan ya Allah, kami mohon ya Allah, Engkau berikan syafaat bagi Nabi Muhammad ke atas kami ya Allah. Kami ingin kami jadikan kami orang-orang yang bisa berada di bawah benderanya baginda Nabi Muhammad, berbaris dekat dengan baginda Nabi Muhammad, bisa memandang wajahnya baginda Nabi Muhammad, berjalan menuju telaga Kautsarnya baginda Nabi Muhammad, minum air dari air telaga Kautsarnya baginda Nabi Muhammad dengan tangan baginda Nabi Muhammad. Tatkala kami dihisab ya Allah, jadikan baginda Nabi Muhammad orang yang mendampingi kami ya Allah. Tatkala kami di mizan ditimbang amal ibadah kami ya Allah, yang tentu maksiatnya lebih berat daripada kebaikannya ya Allah, jadikan syafaatnya baginda Nabi Muhammad yang bisa memberatkan amal ibadah kami ya Allah ya Rahman ya Rahim. Dan juga ya Allah, tatkala kami digiring untuk menyeberang jembatan Shiratal Mustaqim ya Allah, jadikan kami orang-orang yang menyeberang di jembatan Shiratal Mustaqim, yang mendapat doa daripada baginda Nabi Muhammad, karena beliau berada di sisi sebelum jembatan Shiratal Mustaqim sambil mengangkat tangan beliau tatkala melihat umatnya menyeberang jembatan Shiratal Mustaqim. Beliau mengangkat tangan beliau, Rabbi sallim ya Allah, selamatkan ini umatku mau menyeberang jembatan Shiratal Mustaqim ya Allah, selamatkan mereka ya Allah. Jadikan kami orang-orang yang bisa mendapatkan doa daripada baginda Nabi, dan kami selamat tidak tercebur ke dalam api neraka-Mu ya Arhamar Rahimin. Kemudian ya Allah, tatkala kami selamat daripada jembatan Shiratal Mustaqim, Engkau kumpulkan kami bersama baginda Nabi Muhammad, bisa masuk surga bersama baginda Nabi Muhammad yang dibuka pintunya oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Arhamar Rahimin. Kemudian ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, di malam yang mulia ini ya Allah, terimalah doa kami ya Allah. Kami ingin ya Allah untuk bisa memandang wajahnya baginda Nabi Muhammad ya Allah, di dunia sebelum kami di akhirat ya Allah, semua walaupun hanya dalam mimpi kami ya Allah, agar kami tambah yakin kepada baginda Nabi Muhammad, agar bertambah kecintaan kami kepada baginda Nabi Muhammad ya Arhamar Rahimin. Berilah kami syafaat daripada Sayyidina Muhammad, berilah kami syafaatnya para ulama, khususnya Syekh Abdul Rahman bin Abdul Aziz ya Allah, baik itu di dunia maupun di akhirat tatkala kami membutuhkannya ya Arhamar Rahimin ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والعفو منكم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tausiah yang telah disampaikan oleh guru kita tentang peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW oleh Habib Shauki bin Toha bin Yahya. Mudah-mudahan uraian yang beliau sampaikan tadi akan menambah ilmu dan wawasan bagi kita, sehingga akan berikan motivasi di dalam kehidupan kita, sehingga kita benar-benar menjadi umat yang cinta dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan mudah-mudahan nantinya kita diakui sebagai umatnya, dan mudah-mudahan syafaat akan kita dapatkan. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin Bapak Ibu yang kami hormati, dengan berakhirnya pembacaan doa tadi, maka berakhir pula acara kita pada malam hari ini. Tentunya kami mewakili seluruh panitia mengucapkan ribuan terima kasih sekalung budi atas kehadiran Bapak Ibu, Tuan dan Puan yang telah meluangkan waktu hadir pada malam hari ini. Tentunya mudah-mudahan langkah dan niat kita hadir di majelis ini